Na Serevu kei Paradise Beverages. Rogoca na italanoa ni dua na serevu ena Viti FM. Ena tali magimagitaki na veika me baleta na matasere. Vanua eratou cavutu mai kina, dredre lako curumi me vakavotukana kina na tatadra ni sasaga. Oqori ena veimama ni 8 ena veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka. Ena MV Bogi kei Iko. O na sarava live tale ga ena Viti FM Facebook page. Ka rawa ni sarava tale ga kina na kena iyaloyalo. Namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mo sauma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Sere Vou kei Paradise Beverages. Ena Viti FM. E kamica qai kaci. Viti FM Sere Vou kei Drive. Fiji's ready to drink vodka. Ia qo na soli ka kemudrau qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda, na veikidavaki tiko ga yani vei ira tale ga na itokani era dau vata tale tu ga mai qori ena veiyasai Viti, vaka kina ira na sema tiko mai ena live stream ena bogi vinaka nikua mai vanua tani. Vakabula raraba tiko yani vei kemuni ena wasi ni gauna vinaka qo. Vei kemuni na sema toka mai qori na 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM kei na 92.6 FM ena bogi edaidai. Vaka kina, na veikidavaki tale tu yani vei kemuni na sema toka mai qori ena ivolamata ena Facebook page ni Viti FM ena vuku ni live. Vakayacori tiko me baleta na porokaramu taleitaki qo, na porokaramu ka dau mai voqa voutaki kina, vakasikataki se dau mai tavoci kina na veisere vovou mai vei ira na veimatasere era dau veivakamarautaki tu ena noda vanua. Ka so na sere era dau mai talanoataki tu, lagati tu ka vakaqaqanataki tu vakavinaka, e baleta sara tu ga e so na dredre lako curumi ena loma ni vuvale, e so na sasaga ni toso, e vaka kina e so na vakavinavinaka, e so na itukutuku ni leqa. Ia, da vakavinavinaka ki vei ira na veimatasere qo ni ra sega ni dau oca se me vakaoca ena vuku ni na nodra veiqaravi ena vuku ni kena biu tu ga i cake na ivua ni veiqaravi vakadaunilagasere, dauniveivakamarautaki. Vakavinavinaka kina ki na kabani qo na Paradise Beverages ena bogi edaidai, ena bogi vinaka nikua. Vakavinavinaka tiko kina ki vei ira, ki na kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena wase ni gauna vinaka qo. Ia, na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, me rai tale toka ga qo ni dua na sere vou, vakarautaka tiko mai na turaga qo, Maciu Salauca. E dua na nona sere vou qo, na Ni Dau Tukutukuni. Sa da na rogoca mada me na qai talanoa tiko ga na sere qo ena bogi vinaka nikua. Vakabula tale vei Bill Laisenia, ni bula vinaka, ni bula vinaka vaka kina vei Manasa Dibeci. Ni bula vinaka mataqali, mai Christchurch, mai na veibolabala vulavula mai Niusiladi. Sema tu mai kina ena wase ni gauna vinaka qo. Oqo na noda sere, Maciu Salauca, Ni Dau Tukutukuni. Sa nanumi tiko yani kina vakabibi vei kemuni kece na sema toka mai ena bogi edaidai. Sailosi Komaimua kei iratou kece na nomudou ilawalawa kei na qo me nomuni. Viti FM Serevou K Drive. Fiji's ready to drink vodka. Ia qo na sala ni kakaburaki qo na Viti FM, eda mai rogoca tale tu ga na noda Serevou ena bogi vinaka nikua, eda vakavinavinaka kina ki na kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena wase ni gauna vinaka qo. Da vakabula tale tu ga yani vei ira tale ga na itokani era sema tale tu ga mai ena bogi edaidai ena Facebook page ni Viti FM. Au sa veinanumi tu ga yani vei kemuni ena wase ni gauna vinaka qo. Ia, da vakavinavinaka kina kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi edaidai. Ena vuku ni sau ni taro ka gadrevi yani vei keda ena bogi ni Vukelulu sa qai dau tauri tu kina o cei me mai qaqa ena vuku ni veisivisivi e dau vakayacori. Winitaka toka na icocovi vakarautaki mai vei iratou na kabani na Paradise Beverages o Peni Ratu Tavodi, e? Peni Ratu Tavodi, e nona sauma donu na taro ka vakarautaki yani vei keda ena bogi ena vuku ni veisivisivi ni Serevou ena loma ni macawa oqo. Ia, sa veinanumi tu ga yani ki vei iratou na ilawalawa eratou dova tale toka ga mai ena bogi vinaka nikua, me qai, isa, nanumi tu ga yani kina ena bogi vinaka nikua vei kemudou na ilawalawa dou sema tale toka ga mai qori, mai na koro vakaturaga o Nasau, mai na koro mai Lomaiviti, vei kemudou ga na dova toka qori ena vuku ni kena vakananumi tu ga na nona bula o Inosi Dawai. Dos, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena vuku ni nomuni sa yacova mai na ika-43 ni yabaki ni nomuni bula ena siga vinaka nikua. Au vakabauta ni o na marautaka tiko na vuku ni veika era vakarautaka vei iko o ratou na itokani. Ratou dabe toka e matamu ena siga vinaka nikua, kei na vakamenemenei tu ga na bula e sa cabeti rawa mai ena siga vinaka edaidai. Ia, veinanumi tale tu ga yani qori ki vei Sailosi Komaimua, vaka kina vei Waisea, kei na marama ni boto ni toba mai Vanua Levu o Teca, ena vuku ni nona mai veitokoni tale tu ga ena vuku ni kena vakananumi tu e dua na bula yaga, ena vuku ni nona sa cabeta bula mai e dua tale na yabaki ni bula vou ena siga vinaka nikua. Kena oqo me nomuni. Happy birthday, Dos. Ia, vakabula tiko yani qori ki vei Bill Laisenia, ni bula vinaka, vaka kina vakabula totolo vei Manasa Dibeci, bula vinaka mataqali mai Christchurch, vaka kina vei Nebs Tiri Tabua, bula vinaka. Me nanumi yani kina qori vei ira na gone ni Nakaile, sema tiko yani qori mai Invercargill mai Niusiladi. Sa dou bula vinaka, bula vinaka Nebs Tiri Tabua. Sa loloma tale tu ga yani vei kemudou ena wase ni gauna vinaka qo. E tamai Cevalala, dou bula vinaka, sema tiko ga mai Rockhampton, mai Queensland, Australia. Me nanumi tani kina qori 39 Barrett Street, Norman Garden. Ena bogi edaidai, dou sa nanumi tale tu ga yani. Tavite Balei Nagasau, bula vinaka, bula vinaka tau, me nanumi yani kina qori Okaladi, mai Niusiladi, dou sa nanumi tu yani ena bogi edaidai. Isireli Lesu mai Amerika, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori na otela na Wauwau e Salia na Yau mai Lau, e. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Salia na Yau mai Lau ena bogi vinaka nikua. Tinai Wais, ni bula vinaka. Ei, Diana Mahes Naikar, bula vinaka naita mai Nadi. E sa vinaka vakalevu. Thank you for joining us. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. E Seta Ravutu, ni bula vinaka. Nanumi ira lewe ni koro qori e Namara, Nalawa mai Ra, e. Vaka kina vei tamai Va, bula vinaka, sema tiko mai, mai Lovu mai Gau, dou bula vinaka na wekaqu mai Lovu mai Gau. Semesa Kuriqamo, dou bula vinaka, me nanumi yani kina vei au na draiva ni taxi LK 1065, Marama Nasi Iliseva, kei Semesa, Happy Nurses Week ena macawa qo, e. Ei, vakakina vei Meki na yaca vou, sobo, a cau tale na kena dredre. Cola vina, cola vina, Ruci Vere. Vakabula tale tu ga yani qori ki vei Viliame Caba. Vakabula tu ga yani qori vei kemudou ga na sema tu mai qori mai Mokani, Morgan City qori. Nanumi mai yani kina Viliame Caba ena bogi edaidai. Hello. Hi. Ia, se bera tale tu na noda veinanumi vei Nasoni Kuriago, bula vinaka vei ira na yadra bogi tiko ga qori mai Navosa Sub-Divisional Hospital. Guran kei na nona matayadra. Kei ira tale ga na lesu tiko mai na itetei ena koro kei Asi, kei Navula mai Navosa, e. E Tarusila Delai, bula vinaka tavalequ, mai na koro nei ga ni Batiki, Lomaiviti, so se gona vakacuru tiko ga qori Akapusi Delai, bula vinaka, bula vinaka kemuni, kei Malakai Draniatu, dou bula vinaka. Sa loloma vakabibi tu yani na noqu loma ni koro qori mai nei ga ni, e. Tinai Grace Koroi, dou bula vinaka. Vakakina vei S Acareva, dou bula vinaka, me nanumi yani kina Tamidri family qori. E Lot 19, Makosoi, Pasifika, ba ena bogi nikua, e. Vakakina vakabula tale tu ga yani qori ki vei Viliame Caba, bula vinaka, bula vinaka tau. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena wasi ni gauna vinaka qo, e. Sa na mai cava tale tu ga i ke na noda porokaramu qo ni Rogo Serevou ena bogi vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena macawa balavu qo ni vakacagicagi. Vakanuinui vinaka tu yani vei ira na gone, vakakina vei keda na itubutubu. Kakua sara ni kauti keda na me vakawelei keda na macawa balavu ni vakacagicagi qo. Da nanumi ira na luveda. Macawa balavu tiko qo, maroroi ni lavo me baleti ira na luveda. Kena vakarautaki tale na nodra vuli ena macawa mai qo. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, veivanua duidui ni sema toka mai kina ena bogi edaidai. Veivakananumi tiko ga yani ena noda yadravi ira vinaka tiko na luveda, na noda qaravi ira vakavinaka. Qori ga na noda investment naba dua. Sa cava toka kina na noda program qo, vinaka vakalevu, Paradise Beverages, ena vuku ni nomu veitokoni tiko vei keimami, vakabibi vei ira na daunisere kilai ena noda vanua, ena vuku ni itavi ni veivakamarautaki era dau duavata toka mai kina, e. Vei Viliame Caba, tau me qai nanumi yani kina, sa o ni nanumi tiko yani vakabibi. Filise Vere me nanumi yani kina qori vei ira kece na tacimu ena vale ni veivakarautaki, Tai Roko, Tai Joji, Tai Wise, Roko Canini, kei Bharat Lal mai Namosau. E, dou bula vinaka. Mata Matai, ni bula vinaka. Vaka kina vei Grace Tazar, bula vinaka tau. Me nanumi yani kina vei iratou na cauravou na timi ni Senigumu. Ena qitaki ra hai, veinanumi tiko ga yani qori, Grace Tazar, ena bogi vinaka nikua. Epeli Rokolaga, cola vinaka mai Navala mai Ba. Rupeni Diani, dou bula vinaka, sema sara tiko mai Nasau, Moce, ena Yatu Lau. Sa malo, e? Malo Pito, e? E, bula vinaka tau. Lagilagi tu i Viani, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Cava toka i keri.